diturunkan sebelum Nabi hijrah. Kalau Madaniyah berarti diturunkan setelah Nabi hijrah. Bismillahirrahmanirrahim. Su'ila den takoi sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an rabbihi saking pangerane Kanjeng Nabi. Nabi Muhammad ditanya Gusti Allah masalah pangeran. Panazala mongko tumurun apa ayat qul huwallahu ahad. Qul ngucapa sira Muhammad wa utawi pangeran Allahu iku Allah ahadun kang siji. Dijawab oleh Kanjeng Nabi, Gusti Allah niku adalah Tuhan yang satu. Kemudian wallahu utawi Allah iku khabarun khabar. Huwa utawi huwa iku wa ahadun utlan huwa khabaru huwa ya. Wallahu mongko utawi lafaz Allah iku khabaru huwa khabari lafaz huwa. Kemudian wa ahadun utawi ahad iku badalun badal. Ya, badal minhu saking Allah. Au khabarun tsani bisa juga dijadikan khabar kedua. Dianggap khabar kedua boleh, dianggap badal juga boleh. Huwa utawi Tuhan, huwa utawi pangeran, Allahu iku Gusti Allah, ahadun rupane kang siji boleh, ahadun digawe iku siji ya boleh. Jadi dijadikan khabar kedua. Allahu utawi Allah iku as-samad. Mubtadaun. Allah utawi Allah as-samadu kang as-samad. Samad itu yang dibutuhkan oleh seluruh mubtadaun mubtada wa khabarun lan khabar. Jadi as-samadu iku. As-Allah utawi Allah as-samadu iku. Zat kang dibutuhke oleh seluruh makhluk. Wa khai tegese al-maqsudu kang den maksud fil hawaiji dalam pira-pira hajat alat dawami ing atase langgeng. Jadi selama-lamanya dibutuhkan oleh seluruh makhluk. Itu arti as-samad. Sekarang siapa makhluk yang tidak butuh dengan Allah? Tidak ada. Semua makhluk butuh Gusti Allah. Lam yalid ora mana lintifai mujanasati krono dadi ilange ora anane kejenisane Gusti Allah. Allah itu memiliki sifat napa mukhalafatul hawadisi. Jadi dia tidak bisa sama dengan makhluknya. Makhluknya punya anak tapi Gusti Allah tidak. Karena sifatnya pangeran sing bener itu harus tidak sama dengan yang diciptakan. Lintifai mujanasati lam yalid Gusti Allah mboten beranak walam yulad lan ora den anakake lintifa walam yulad lan ora den anakake sapa Gusti Allah lintifail hudusi krana dadi nafine anyar teko. Jadi kalau orang itu dilahirkan berarti ada permulaannya, padahal Allah tidak ada permulaannya. Jadi Gusti Allah tidak dilahirkan. Anhu saking al walam yakun lan ora ana lahu kaduwe Allah kufuwan iku sing padha nazir yakni kufuwan iku pembanding ahadun sapa wong siji ai mukabian tegese kang bandingi wa mumatsilan lan kang madani kufuwan yakni mukabian mumatsilah ndak ada yang mumatsil ndak ada yang sama. Kanjeng Nabi itu pernah bertemu Gusti Allah nalika Isra Mi'raj, tapi tidak bisa menceritakan karena tidak ada yang sama. Baik yang dilihat, didengar, dirasa, tidak ada yang sama. Jadi tidak bisa menceritakan. Ya, jadi Allah itu tidak ada pembandingnya, tidak ada misalnya. Falahu muta'alliqun bi kufuwa, utawi lafat lahu iku muta'alliqun gumantungan bi kufuwan kelawan lafat kufuwan. Wa qudima lan den dhisikake apa lahu alai ngatasé kufuwan li annahu krana sedaya lahu iku makhatul qasdi makhatul qasdi buang sejo bin nafi kelawan nafi. Wa akhadun utawi lafat akhadun wa utawi akha wa akhira lan den akhirake apa akhadun lafat akhad. Wa huwa khali utawi akhad iku ismu yakun isime yakun janjane kan isime yakun. An khabar ya sange khabare riayatan lil fasila krono joko fasila. Ini masalah nahwunya.
Suratul Falaki utawi iki surat Al-Falaq makiyatun makiyah au madaniyatun utawa madaniyah khamsu ayatin 5 ayat. Ikhda asyara makiyatun nazalat temurun hadis surah apa iki surat walati ba'daha lan kang sawuse yani kul a'udzu birabbin nas. Lamma sukhira semangsane den sihir sapa Kanjeng Nabi. Sakhara. Lamma sakhara semangsane mensihir labidul yahud sapa labid al yahudi. Ada orang namanya Labid, orang Yahudi mensihir Nabi. An-Nabiya ing Nabi sallallahu alaihi wasallam fi witrin ing dalam witir bihi kelawan sihir. Ikhda asyarata udatan rupane 11 ikatan. Jadi Kanjeng Nabi itu dikei disihir sama satu orang dengan 11 ikatan. Loh, Nabi kok bisa? Ya bisa. Kenapa tidak bisa? Nabi basyarun manusia. Ya, bisa saja disihir, apalagi kita. Nabi aja bisa disihir, apalagi kita. Fa'alama mongko ngeruake hu ing Nabi sapa Allah bidzalika kelawan mengkono-mengkono sihir. Wa bi mahalli lan kelawan panggonane sihir. Jadi sihir yang buntelan 11 mau, ikatan 11 itu ditaruh di mana? Itu ditunjukkan oleh Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa akhdara mongko ngadzirake sapa Kanjeng Nabi sapa Allah baina yadai ing dalam sandinge Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa amara lan perintah sapa Allah bita'awudzi kelawan jaluk perlindungan bisurataini kelawan 2 surat. Akhirnya jadi sunnatullah, jadi ajaran Kanjeng Nabi. Kalau kepingin selamat dari sihir, bacalah surat ini. Fakana mongko ana sapa Kanjeng Nabi kullama qaraat kapan-kapan maca sapa Kanjeng Nabi ayatan ing saayat minhuma sange karone in khalat mongko dadi kebuka apa ugdatun sak tali. Wa wajada lan nemu sapa Kanjeng Nabi khifatan ing enteng. Hatta in khalat sehingga dadi kebongkar apa al-uqdu pira-pira tali kulluha ya sakabehane tali. Wa qamalan berdiri sapa Kanjeng Nabi kaan nama nasyata kaya angin pastine nasyat semangat sapa Nabi min iqalin saking tali-tali. Jadi Kanjeng Nabi kayak bangkit dari tali-tali, keluar dari jadi bisa berdiri lagi, bisa aktivitas seperti biasanya. Setelah dibacakan Qul a'udzu birabbil falaq 11 kali. Setiap kali dibaca Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, 1 hilang. Qul a'udzu birabbil falaq 1, Qul a'udzu birabbil falaq 11, Qul a'udzu birabbin nas juga 11 kali. Terbuka semuanya, akhirnya Kanjeng Nabi bisa berdiri lagi, nasyat semangat lagi. Kena kan Nabi Muhammad itu kena kayak dia malas, enggak terus seperti orang gila, enggak eling, enggak. Ya hari itu kelihatan malas, enggak semangat, itu aja. Enggak seperti orang-orang terus gila, disihir, gila, muntah darah, enggak. Nabi tidak seperti itu. Hanya tidak seperti biasanya. Kelihatan lemes, malas, lega, disuruh makan enggak mau. Katanya sudah. Suruh makan, tidak mau. Itu kena sihir Kanjeng Nabi. Bukan kena sihir dalam arti sampai tengor-tengor, tidak sampai seperti itu. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu kul ngucap sira Muhammad a'udzu berlindung sapa ingsun. Birabbil falaki kelawan pangerane falak, pangerane subuh yaitu Allah. Aku berlindung kepada Allah. Pangerane waktu subuh. Min syarri ma saking elek-eleke barang khalaqa kang nyiptakake sapa Allah. Min hayawanin bayane saking hewan. Mukallaf kang mukallaf wa ghairi mukallafin lan orang mukallaf, baik itu hewan mukallaf yaitu manusia, wa ghairi mukallaf atau hewan-hewan yang lain yang bangsa macan dan lain sebagainya. Wa jamadin lan jamad perkara kang atos kasum, yakni hewan makhluk mati, benda mati, kasumi kaya racun wa ghairi dzalik lan saliyane racun madkur. Itu semua adalah syarri ma khalaq, elek-eleke barang yang diciptakan Allah.
baik itu hewan, baik itu manusia, baik itu racun, itu mudah-mudahan terlindungi dari itu semua dengan berlindung kepada Allah SWT. Wa min syarri ghasik, lan saking elek-eleke ghasik. Ghasik niku alail yani wengi. Wa min syarri ghasikin, lan saking eleke wengi idza waqaba nalikane peteng apa wengi. Ai alaili tegese wengi idza azlama nalikane peteng apa wengi. Awil qamar utawa bulan idza ghaba nalikane surup apa bulan. Bisa ghasik bermakna qamar, bisa ghasik bermakna wengi. Jadi kami berlindung, aku berlindung dari jeleknya makhluk dan jeleknya malam ketika gelap. Wa min syarrin naffatsati, lan saking eleke pira-pira sebulan, as-sawakhiri tegese pira-pira sihir tunfasu kang den sebul. Jadi sihir itu disebul. Nek wong dukun kalau bikin sihir sebul, ditiup, ada tiupan. Tali ditiup. Kayak wong biasanya dukun-dukun. Ono dukun itu garapan dhewe. Ono dukun itu nyewa wong. Ya, ada yang nyewa orang, ada yang garapan sendiri. Biasanya kalau garapan sendiri ya lebih istimewa. Digarap dhewe ya. Masya Allah, tapi yang jelas itu musyrik. Kalau tidak musyrik tidak bisa. Alladzi taqidu ndemau nafasati fil uqati yang dalam pira-pira tali. Allati kang taqidu naleni apa latiha ing uqat fil khaiti yang dalam tali tunfahu dan sebul apa lati fiha ing dalam uqat bisain kelawan siji-siji takulu ngucap sapa alati hu ing sesai min ghairi rikin saking tanpa ana idune. Jadi disebul tanpa idune. Bu. Itu artinya nafasa, bukan khakdu, enggak. Maksudnya ya, disebul tapi tanpa itu. Jadi umpamane ono kiai ndongane khakdu aja diombe. Dosa haram, enggak boleh. Ya ono idune termasuk menjijikkan. Perkara menjijikkan itu haram, walaupun itu suci. Itu suci, tapi karena menjijikkan didokno nang ngene banyu haram. Lu biasa kiai gak didokno, cuman ndak keluar, itu ini ndak keluar. Kalau sampai didokno, apa sampai ngambang-ngambang aja gelem. Aja diombe, buangan haram. Karena sing anu itu cuman didoni tanpa keluar. Wa qala Zamakhsyari lan ngucap sapa Zamakhsyari ma'hu kabanatin. Ma'ahu sumertani syai kabanati labidil mazkur kaya banatil labidil mazkur wa min kaya sing dilakoni banatul labid, anak-anak persedi itu sebetulnya yang menyihirkan Nabi bukan labid tok, jadi anak-anak perempuannya juga ikut campur di situ, labid dan anak-anaknya. Wa min syarri hasidin, lan saking elek-eleke wong kang hasud. Idza hasada nalikane hasud sapa hasid. Paling berat itu ya permusuhan gara-gara hasad. Gara-gara iri. Kalau permusuhan itu karena perbedaan gampang bersatu. Tapi kalau sudah permusuhan itu bersumber dari iri, sulit. Seperti siapa? Ya seperti Bani Israel. Kenapa Bani Israel kok sampai sekarang masih merangi orang Arab? Itu karena hasad. Repot tuh, karena hasad itu wangil. Kalau beda pendapat, gampang didudukkan, diomongi apa yang terjadi sebetulnya. Oh saya gini, udah dijadikan itu selesai. Seperti perang di Indonesia dulu perbedaan pendapat. Dulu Jawa ini pernah perang sampai hampir habis wong Jawa. Kenapa? Karena perbedaan agama. Ya, perbedaan agama, perbedaan keyakinan sampai hampir habis. Wong Jawa mentek. Akhirnya sampai gak ono sing wani dadi raja. Ndak ada yang berani. Siapa yang dadi raja ndak berani. Hampir habis. Akhirnya mereka sepakat untuk mengadakan ikatan apa? Lungguh bareng-bareng, dibahas bareng-bareng. Kira sesuai ini entek wong Jawa. Karena wong Jawa, suku bangsa Jawa habis ini. Lalu bagaimana? Setelah kita sekarang menyatukan sikap, walaupun kita berbeda, kita harus tetap rukun pada Jawa nih. Gimana? Siap. Nah, akhirnya ada Bhinneka Tunggal Ika.
gawe kalimat Bhinneka Tunggal Ika. Walaupun beda agama, keyakinan kita harus tetap rukun karena kita padha Jawane. Nah, baru iso beranak guys jadi akeh ini. Dan gara-gara perang. Ya Allah, itu pernah terjadi di sini. Ya, tapi bisa disatukan. Kenapa? Karena masalahnya bukan hasad, bukan iri. Hanya karena perbedaan. Itu bisa. Buktinya Indonesia bisa. Lah sedangkan ini Bani Israel ini iri. Kenapa kok Nabi yang terbaik kok harus dari Arab? Kok bukan dari mereka? Itu toh. Iri. Sudah digadang-gadang, ditunggu-tunggu, dipikir ini akan lahir dari kelompok mereka, dari klan. Sing tadi gitu, Mas Yuri klan. Dari klan mereka, ternyata bukan dari klan mereka, klannya orang Arab. Ikut tok jane iri, mangkel, loro ati sampai sekarang enggak mau berhenti mateni wong Arab terus musuhan terus sama orang Arab sama orang Islam gara-gara iri. Surat makanya di sini dikatakan wa min syarri hasidin idza hasad. Ada mendohirkan sapa hasid hasadahu ing hasate hasid. Wa amil lan ngamal sapa hasid bi muqtadau kelawan perkara kang natrabine hasid. Kalabidil madzkur koyok labid al madzkur. Ini labid ini hasad. Minal Yahudi saking wong Yahudi. Al-hasidina kang hasad kabeh Nabi maring Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini orang Yahudi. Wa dzakara lan nutur az-zalatata asyamila ma khuliq ba'dahu li syiddati syariah. Wa dzikru zalatati utawi nutur telu asyamili kang mengko laha kedue zalasa ma ing barang ma khalaqa ing lafat ma khalaqa sebetulnya kan itu semua adalah min syarri ma khalaq. Sebetulnya syarri ma khalaq elek-eleke ciptaane Gusti Allah. Ngono iku lak wis samil, wis kukul semua. Tapi kenapa kok masih diperinci menjadi tiga? Ono syarri ghosik, ono syarri nafasat, ono syarri hasid, telu. Padahal tiga-tiganya ini sebetulnya ya syarri ma khalaq, ya iku ciptaane Gusti Allah kabeh telu. Kenapa kok harus ditutur lagi? Kenapa harus disebut lagi? Kenapa harus disebutkan secara terperinci lagi? Padahal itu adalah termasuk syarri ma khalaq. Termasuk kelompok syarri ma khalaq. Elek-elek sing diciptakno Gusti Allah. Karena li syiddati syarriha krana nemene eleke telu. Tiga ini paling elek gitu. Di antara ciptaane Allah kabeh yang paling jelek tiga. Yaitu syarri ghasik idza waqab, syarri nafasati fil uqad sama syarri hasidin idza hasad. Tiga ini paling jelek. Li syiddati syarriha krana nemene eleke telu. Perlu diterangkan, perlu dijelaskan lagi oleh Allah Subhanahu wa taala. Surat An-Nas makiyatun au madaniyatun situ ayat bismillahirrahmanirrahim. Kul ngucapa sira Muhammad a'udzu birabbin nas nyuwun reksa sapa ingsun birabbin nas kelawan pangerane menungso ya padha wae Gusti Allah. Khaliqihim tegese penciptai menungso. Wa malikihim lan ngangkang nguasai menungso. Khossu bidzikri ngususake khusu dan khususake sapa menungso bidzikri kelawan nutur. Kenapa kok harus menungso? Wong pangeran iku padahal Gusti Allah iku pangerane wong alam semesta. Bukan hanya pangerane menungso, ya pangerane malaikat, ya pangerane jin. Lu kok hanya Robin Nas lho. Kok cuman pangerane menungso tok didaku pangerane menungso. Tasyrifan krana mulyaake laum maring menungso. Nek diteliti meneh, kenapa kok menungso itu mulya? Karena di situ ada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane menungso kabeh iki dadi mulya. Gara-gara ono Nabi Muhammad termasuk jenis manusia. Wa munasabatin lan krana munasabah lil isti'adzati maring isti'adzah maring jaluk perlindungan min syarril muwaswis saking eleke perkara kang ngridu fi sudurihim ing dalam dodone menungso. Karena yang dibahas ini adalah urusan dodone menungso. Supaya munasabah ya birabbin nas. Soalnya duduk dodone malaikat ngono lho. Dudu dodone jin sing dimaksud ini ngridu dodone menungso.
So, jadi supaya munasabah digawe birabbin nas menurut para ulama ahli tafsir begitu. Dua alasannya, satu karena tasyrifan, dua karena munasabah. Supaya munasabah dengan yang dibahas. Malikin nas, penguasa menungso, ilahin nas, pangerane menungso. Jadi apa? Badalani badal karuni, rupane. Malikin nas rupane kama rojone menungso, ilahin nas rupane pangerane menungso. Jadi dua-duanya itu adalah badal dari Rabbin nas. Bisa juga au sifatani, sifat loro. Naat ya oleh. Jadi naat. Au atfa bayanin utawa atau bayan ya iso. Telu ono badal bisa naat bisa atau bayan. Wa azhara lan nutur mertelaake sapa Allah al mudhafa ilai ing mudhaf ilai fihi ma ing dalam karone. Lah kenapa kok harus birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, kabeh-kabeh kok nas-nas telu diduduno kabeh. Kenapa kok diulang-ulang? Ziyadatan krana nambah lil bayani maring keterangan supaya tambah jelas. Min syarril waswasi saking eleke godaan ai syaitani eleke setan. Kenapa setan dikatakan waswas? Sumia dan api fil waswasi mungkin ya. Salah setan enggak benar, bil hadasi. Bil hadasi apa bil waswasi? Bil hadasi ya. Kadang-kadang dijadikan setan itu dikasih nama hadas. Kenapa? Likasrati mulabasatihi krono akeh ketemune mulabasa utawa campure setan lahu maring hadas. Jadi karena dia sering bercampur dengan kotoran sehingga dinamakan kadang-kadang dinamakan hadas. Al-khannas, mengapa dikatakan khannas? Li'annahu krono sudune setan iku yakhnusu. Iku mengkeret wa ta'akharu lan mundur anil qalbi sange ati kullama dzukira kapan-kapan den tutur Allahu sapa Allah. Jadi ketika Allah disebut oleh seseorang maka setan itu menghindar, khannas. Sehingga dikatakan khannas karena dia mengkeret lari. Larinya apa? Larinya kemana? Ya lari tidak jauh, lari gitu aja. Kalau manusianya berhenti berzikir, ya teko meneng. Kamu pikir? Ya, di dalam hadis itu dikatakan, ketika azan berbunyi, setan lari. Ketika azan selesai, setan datang. Ketika qomat, setan lari. Qomat selesai, datang lagi. Mulanya jangan heran. Kadang-kadang itu, api sholat itu guyonan. Karena setannya teko meneng. Lah wis meh salat apa ndak ono waktu liyane senggol-senggolan, julek-julekan. Apa salat itu bar komat salat. Kik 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 kik. Kik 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 kik. Loh, kamu sebetulnya ngadep apa? Sekarang ini kamu berdiri mau menghadap siapa? Kaya iso-isone senggol-senggolan, julek-julekan, kadang didulit ya karo ndak ro, dulit. Yo heran, kenapa? Karena setannya teko meneh. Ketika komat lari setannya, tapi bar komat datang lagi. Berarti larinya kan tidak ada. Lari dilu balik meneh. Itu di hadis Sahih Bukhari. Sahih dikatakan gitu. Ketika azan, setan kabur. Azan selesai, teko meneh. Komat kabur, zikir, komat kabur. Mari komat teko meneh. Apa ndak ono waktu guyon liyane 24 jam sedina sewengi salat 5 menit guyon. Ajib. Salat cuma 5 menit guyon. 24 jam ya. Ngadep sapa kamu ini? Ngadep Gusti Allah. Kok yo sik wani lho nekat nang ngadep pangeran wani guyon karena gedene setan sing nggodha. Ya ta'akhir allazi yuwaswisu allazi kang yuwaswisu. Nggodha sapa setan fi sudurin nas ing dalam pira-pira atine menungso kulubihim tegese atine menungso idza ghafalu nalikane lali sapa menungso an zikrillah sange zikirullah minal jinnati boyone saking bayane saking jin
wan nasilan menungso. Ada di antaranya mereka bentuknya bentuk jin dan ada juga menungso bentuknya menungso. Bayanun tegese keterangan li syaitani maring setan al muwaswis kang budo annau sune setan iku jinyun ana sing jin wa insiyun lan ana sing menungso. Bentuke menungso, watake koyo setan itu ya ngono. Jadi nek ana wong agawe apik mangkel deh. Nek ana wong agawe elek seneng itu jin menungso berwatak jin, berwatak setan. Ada yang betul bentuknya setan itu seperti bentuk jin. Kaqouli ta'ala syayatinal insi wal jin. Kaya dawuhnya Allah taala pira-pira setan menungso lan jin. Au minal jinnati bayanun utawa lafat minal jinnati ya bayanun iku keterangan lahu kadue setan. Wan nas atfun niku atof alal waswasi ing atase waswas. Jadi di atofna ke syarril waswasi wa syarrin nasi. Syarril waswasi wa syarrin nasi. Ele-ele godaan setan lan ele-ele menungso. Bisa. Jadi atofnya menungso iki duduk atof kepada jinnati, tapi an-nasi iki atofnya yang waswasi. Bisa diatofkan kepada jinnati, berarti ada setan yang jenisnya jin, ada setan yang jenisnya menungso. Tapi nek diatofkan kepada waswas berarti sing bentuke jin niku cuman setan, lah menungso iki termasuk jenis lain gitu. Ya padha wae jane padha wae maksudnya padha. Di antara godaan itu ada yang berbentuk setan, jin, ada yang bentuk menungso. Enak-enak ngaji lho cowurung. Alah ngaji terus ngelu kita orang sekali-sekali. Oh iki jin, iki setan gitu. Menungso tapi kok setan, separuhnya menungso, separuh setan. Wa ala kullin lan ing atase saben-saben siji kabeh mau yasmulu iku mengko syarrul labidin ing eleke labid wa banati lan anak perempuane labid al mazkurina kang den tutur kabeh. Baik itu kita katakan minal jinnati wan nasi itu kesini kesana sama saja. Yang jelas itu adalah terlingkup juga makna di situ yang dimaksud adalah labid dan anak-anak perempuannya. Yang dimaksud wan nasi min syarril waswasil khannas minal jinnati wan nas, yang dimaksud adalah labid dan anak-anaknya. Wa taradul awal bi anna nasa la yuwaswis. Kalau memang wa taradu mengadadi itirad akhirnya jadi apa namanya rancu. Ya, al awalu bi anna nasa kelawan sedune menungso iku la yuwaswis. Ora bisa nggodha sapa menungso fi sudurin nas, fi sudurihim ing dalam dodone wong. Menungso kan ndak bisa nggodha dodo, mosok iso. Sing iso nggodha dodo kan jin. Mana mungkin bisa masuk ke dalam hati, tidak bisa kan. Jadi kalau seumpama dikatakan wan nasi itu atof kepada jinnati, jadi masalah gitu loh. Jadi masalah sekarang, masuk menungso nggodha jero dodo, kan tidak bisa. Kalau jin bisa masuk ke dalam, bisa itu ada hadisnya. Jin itu bisa masuk ke saluran darah, sampai ke dalam dada, sampai ke hati bisa. Nggodha ning jero hati bisa. Tapi menungso kan tidak bisa. Itu kalau menurut pendapat tapi sudurihim la yuwaswis wa inna ma yuwaswis fi sudurihim angin pastine iso la yuwaswis fi annasu inna ma yuwaswis fi sudurihim angin pastine sing iso nggodha ing dalam dodo iku al jinnu jin. Kalau jin bisa wa ujiba mengko den jawab bi annan nasa kelawan menungso iku yuwaswisuna padha nggodha sapa menungso aidon arimale bi makna kelawan makna. Itu ndak yang bukan berarti hakikinya itu mlebu ning jero dodo ya ora. Itu kan bi makna kelawan makna gitu lho. Yaliku kang pantes bihim kelawan menungso fil dhahir ing dalem dhahire. Maksude iki ngomongi secara zahir, lah omongane mau tembus ning jero ati. Akhire katut melu jancane wis sampe ngaji jadi wurung. Ngono lho maksude iki ngono. Ora terus kakek-kate mlebu ning jero dodo ya ora. Dijawab begitu. Ahli tafsir bisa saja. Alasan banyak. Summa tasilu mongko nuli melbu
waswasatu apa godaane menungso ilal qalbi maring hati. Gara-gara omongan mau akhirnya masuk dalam hati. Wa tasbutulan tetap apa omongan apa se waswas fihi ing dalam hati bitoriqi kelawan dalan al muaddi kang nuturake kang menunjukkan ila zalik maring mengkono matur wallahu taala a'lam wallahu a'lam. Kalau makna yang kedua ndak pakai itirad. Kalau makna kedua syarrin nas wa syarril waswas. Yang pertama syarril waswas, yang kedua syarrin nas. Ele-ele setan lan ele-ele menungso, tidak ada masalah. Tapi kalau syarril waswasil khannas minal jinnati allazi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas, ini kalau atau ke jinnati lah itu jadi pertanyaan. Tapi sudah dijawab, semua sudah dijawab oleh mufassir. Surat Al-Fatihah makiyatun sab'u ayat. In kanat minha wasabi'ah makiyah sab'ah ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Ini sudah kita baca dari awal dulu ya. Kita tidak apa-apa kita baca lagi. In kanat minha lamun ono sab'u ayat bismillah kelawan bismillah. In kana lamun ono bismillah iku minha sang ayat. Wasabi'a lan utawi lan wasabi'a utawi ayat yang nomor 7 iku siratal ladzina ila akhiriha wa illam takun lamun ora ana apa bismillah bida sange ayat nomor 3 nomor Fatihah fasabi'atu mongko utawi ayat sabi'a iku ghairul maghdubi ila akhiriha. Jadi ada dua pendapat, ada yang mengatakan bismillah itu bukan termasuk ayat, tapi yang muktamad bismillah itu termasuk ayat. Kalau bismillah itu ayat, berarti ayat yang ke-7 adalah ayat yaitu apa? Mulai dari siratal ladzina, mulai dari siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin, itu ayat ke-7. Tapi kalau dikatakan bismillah itu bukan, berarti ayat yang ketujuhnya bukan mulai dari itu, mulai dari ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Walhasil Fatihah itu betung ayat, ngono lho, betung ayat. Dene ayat pertama iku sing di wallahu a'lam. Akan tetapi baik bismillah bukan ayat maupun ayat, semua ulama sepakat, arba' madzhab sepakat wajib dibaca ketika sholat, wajib. Terlepas dari yang mengatakan bahwa bismillah itu ayat atau bukan. Kalau Imam Syafi'i bismillah ayat, mungkin imam yang lain tidak, tapi semua 4 mazhab mengatakan bismillah wajib dibaca ketika sholat, wajib. Lah cuman perbedaannya ada yang mensunnahkan untuk dikeraskan, ada yang mensunnahkan untuk dilirihkan, tetap dibaca. Lah yang tidak paham, mulai ke umroh ngimami gak pakai bismillah. Mulai ke umroh, lagi umroh orang mulai ngimami langsung alhamdulillah. Lu ning kono ngono. Jawabannya ning kono ngono. Padahal di sana itu ya baca, cuman dilirihkan. Tidak ada yang mengatakan gak wajib, enggak ada. Semua ulama terlepas dari perbedaan apakah ini termasuk ayat atau bukan, tetap wajib dibaca ketika sholat. Hanya sunnah dilirihkan dan sunnah dikeraskan. Alhamdulillah wa awal wa mana tadi ghairil maghdubi ila akhiriha wa yuqaddaru bi awaliha wa yuqaddaru, dan kira-kira kan fi awaliha dalam awal ayat qulu ing lafaz qulu liyakuna supaya ono ma qabla iyyaka ing dalem liyakuna supaya ono ma apa barang qabla iyyaka na'budu ing dalem sadurunge lafaz iyyaka na'budu munasiban iku munasabah lahum maring ayat fi kauniya kelawan anane ayat min maqulil ibad saking ucapane ibad. Jadi nanti ketika di dalam lafaz iyyaka na'budu itu ada yang kita kira-kirakan di dalam hati qulu.
Gusti Allah itu dawuh kulu ngucapo sira kabeh iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Karena lafaz iyyaka na'budu wa iyyaka